Tunggal no malagip ka ay ayamek daytoy rikna. Di ako kumusta ka siya kadimit adda tarik na ket no siya iti kunam si kalat adda panunot ko kasla maperdi toy ulo gapot retuer daytoy puso. Mangrenak saken ka tadi nakpay suratan, di nakpay tawagan kastoy kad di nagkinarian konam nga inoran oras asikan to tumawag kunam alinawas patulodan nagtisurat uray may sawan tinungpal mo inuulbod lat ingkain sa sao. Tunggal no malagip ka ay ayamek daytoy rikna. Di ako kumusta ka siya kadimit adda tarik na ket no siya iti kunam si kalat adda panunot ko kasla maperdi toy ulo gapot retuer daytoy puso. Mangrenak saken ka